hindi mahulog. Din! Te! Dali, abala. Sige, abante. Terus tadi, hinay lang. Hinay lang ha. Libot si mama. Hinay lang. Pailan terus tadi, hinay lang. Hinay lang. Gani naman lang. Hinay lang. Hinay lang. Ate, amo na. Hinay lang. O, duko ate. Hinay lang. Sige. Dila. Oh, araw natin. Oh, ayan na. Oh, hinay lang. Be, ate na mama ko tsara, be. Aileen, hinay lang, Aileen. Doko mo na, doko, kid. Padalog. Hinay lang, be. Galing. Eh, lakat. Be, ako butang. Basta ko tsara. Oh, balik. Oh. Balik lang. Dati lang hinay kay nakapas na tutuwa. Okay lang na. Basta kanunay. Patuwaran mo kutsara, Jilen. Hindi pa di... Wala, ang ilong. Hinay lang ha. Down lang. Boss, ikaw. Hindi, taas man si Simon. Oh, hinay. Oh, hinay lang. Hindi. Hingka pa, wala hingka. Kalma. Halit, halit. Kadusa na lang. Kadusa pababaw. Hindi, doko. Oy, kolot, babae ka yan. Hindi mag-iyo. Bababay mo ko tsara. Wala hingka pa. Wala hingka pa. Kutsarado an. Na. Dali yan.